Улахан дьон өрөбүллэргэ, оскуола оҕолоро нэдиэлэҕэ үстэ, оттон детсад саастаах оҕолор субуотаттан субуотаҕа күн арт-студияҕа сылдьан уруһуйдуур сатабылларын сайыннараллар. Намнааҕы педагогическай колледжы ситиһиилээхтик бүтэрбит Людмила Сыромятникова үөрэнээччилэрин үлэлэринэн киэн туттар. Саха киһитэ барыта кэриэтэ уруһуйдуур дьоҕурдаах, сайыннарыахха эрэ наада диир. Живопись, композиция, графика харандааһынан уруһуйдууллар, уголынан, пастелинан, гуашь, өссө акрил, оттон разнообразная техниканан кинилэри уруһуйдатабын. Еще баайтык сатыыллар, еще баайтык табыллар. Улахан дьоннор на мастер-классланнар еще баайтык уруһуйдаан бараннар астыналлар бэйэлэрин үлэлэриттэн. Оҕолор бу күннэргэ Саҥа дьыл аптаах түгэннэрин уруһуйдууллар. Бастакы кылаас үөрэнээччитэ Аида Слепцова учууталын хас биир сорудаҕын кыһаллан оҥорон иһэр. Оттон Ева кыыс түргэн-тарҕан туттуулаах буолан үлэтин биир бастакынан бүтэрдэ. Кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуурбун наһаа сөбүлүүбүн. Ордук кыыллары уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Бу оҕолорго Саҥа дьылынан подарок илдьэ иһэр, ол иһин бу табаларынан көтөн иһэр. Мин манна үчүгэйдик уруһуйдаатым, бу кружокка сөбүлээтим. Бу курдук, күн студия иитиллээччилэрэ күннэтэ уруһуйдуур ньыма кистэлэҥнэрин арыйаллар. Итиэннэ кэрэни кэрэхсииргэ, үтүөнү үксэтэргэ үөрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.